Salamu alaikum. Rikahandza si syndicat ya twaifa ya ma journalistes wa Komori, ridjitamke ha mara ya saya harumwa le suala la ye mwananyasi Abdou Moustapha. Ika nganyina beshele ya djema, rika rifanya communiqué harumwa le suala linu, baanda ya hutuba yatolwa ne mhuu wahe daula, Azali Assoumani ho Mwali, Abdou Moustapha hakafanya dépêche harumwa ye agence ya Reuters. Dépêche ila ye ntswabili ye présidence watowa communiqué waonesa ye namna ye mhuu wahe daula yakandza yambe. Ye communiqué ila ipublielwa harumwa ye agence ikao ndo pvwatrilwa ye dépêche ya Abdou Moustapha. Yapvo ye kihazi, wandru wastehi ye hazi ya kimatangazo. She zadunga pvala, si syndicat ridja riparisa uka nge mkinishiha uka ye sirikali wakandza wa porter plainte contre Abdou Moustapha. Rifanya communiqué manya mna razama ya utsaha ye sirikali watsifanye she itrendwa isho. Ye ntswabili, au rambe ne ntswararu nasi ufanya communiqué, ye sirikali na makadru wa CRC. Ngaramba ondro, ye présidence na makadru wa CRC wafanya conférence de presse. Waonesa ukaya kwatsina hata anzima, wala kwadja paro fikiri fikira ya uporter plainte contre Abdou Moustapha. No wandru wambao ze ndrongo izo, wandru ikao wambao ndrongo baha. Donc, si syndicat, rirenge ze ndrongo zila ndro. Sha, rikana tsena le twara mmo ya ukaya raha kazidjahisa ufungwa Abdou Moustapha. Idja djani, un officier na gendarme wende Alwatwani wende watsahe Abdou Moustapha. Wadja mparisa apvo, wadi wanyunguha wendzao, pvatsina uhantsi hata ndrongo zahusu wo mwendo wahawo wa Alwatwani. Na apvo Abdou Moustapha yofanya hazi Alwatwani. Wadjo djuwa wambie directeur mwiho, hau wambie collègue ndrongo, eka ze ndrongo zihusu ndrongo za matangazo. Kazidjafanyishiha wendzao. Yapvo lazima Abdou Moustapha nasi watrangazadji pia ngarenshio harumwa taabu rangu djana hata udja leo, ya ufikiri eza djiri hindri harumwa mwananyasi Abdou Moustapha hadi hapvo ikao tsena nguditsa ngutsawa ni magendarme. Iyo nde maana ikao rika udja pvanu. Ridje rambe ukaya ye namna inu ya ifanyilwa Abdou Moustapha, inu namna ya humtaabisha. Adjo hashima ngasamba acharnement. Inu namna ya humtaabisha. Na pvanu we mtrangazadji mashuhuri wahe ntsi yahatru, ikao hasomo harumwa université yahatru, inu produit ndjema he université yahatru, ikao ya ufanya hazi ndro rizidjuwao. Ye alama nda yula ukaya ngapvo média zindji zo pvondze wamrenga wamkubali yake correspondant wahawo pvanu. Wetsi mndru wa upande ngo henda djao. Donc, ngaramba uka ngofanyilwa acharnement, ngutaabishiwa harumwa zihazi zahe za haina usiku. Na pvanu wengu yenshi hezi hazi zinu, ngulomba hindru hezi hazi zinu, ze famille zahe nguzidisomba hindru he hazi inu. Eka ngwenshi he namna inu haina usiku, ya uka pvanu leo maudu, leo maudu, yoka udja ndjusiwa, ndrengwa, yapvo ngutaabishiwa. Apvo nge rikaza dje rambe uka ze ndrongo zinu, nge lazimu zikaze kifu. Si syndicat, lazimu ze ndrongo zinu zikaze kifu, dingohi. Rambiwa eza dari, Abdou Moustapha taabishiwa he namna inu. Ripare, reshelezize uka pvanu sisi ma journalistes, ngapvo mahala makhsusu ya uhenda, eka ngapvo mtrangazadji yatuhumba uka hafanya hazi nayi, au hamba ndrongo za tsudunga ndzia. O mahala iyo hamba CMPA. O mahala iyo ya sirikali ndo hantsi wandru, ndo watungashe, ndo hantsi wandru wao. Eka ngapvo ndrongo za Abdou Moustapha zihundrihao uka zifanyishiha nayi, eno apvizipvehe CMPA. CMPA ngwadjo upara Abdou Moustapha, yende yadjeleze. Parce que Abdou Moustapha we ngena carte. Ngena carte professionnelle yahe CMPA. Bayi ngwara hake dja tolwa sha, hahe harumwa ze liste za wandru ikao wakubaliwa uka watrangazadji pvanu. Donc, ridire shwabaha shinu tsena, ripare CMPA ha haraka, wadjisezise ne le suala linu. Mana mwananyasi ngutaabiwa, katsusiuha, ze famille zahe katsusiuha. Sisi haina mdzima harumwa sisi watrangazadji kapvatsi usiuho. Ze ndrongo zinu zikaze kifu, CMPA wadji intéressé ne le suala linu, ili ze ndrongo zinu zikaze kifu. Hadisi na si syndicat, rionese utayarifu wahatru wa uhadisi na sina haina mndru itsoka yontsi. harumwa le suala linu. Sha, harumwa izo tsena, ngaroneso ye détermination yahatru, ya uka karina upvatse mihono. Harumwa le suala linu, ngaridjo uhima ha nkonyo ndzima. Haina namna itsoka yontsi. Ridamfiwe mwananyasi Abdou Moustapha, na haina mtrangazadji ikao ngudjoka harumwa situation hama nda inu Abdou Moustapha yaliyo leo. Ye matrangazo, inu pouvoir. Ngoni neze pouvoir zahe dunia. Ye matrangazo yakubaliwa harumwa dunia uka ngadjo djuwa ufanya hazi librement. Ngaladhimu riparise liberté iyo ya ufanya hazi zahatru. Apvo nge, ngarisi pvanu, ngasi hashiri, ngaridungao ana kwa ana le suala linu, nasi karina upvatsa ye mihono, ngaridjo ufanya haina namna za ufanya, hata mwananyasi yake harumwa amani, yake harumwa utulivu na upolevu wa ufanya zihazi zahe. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Fanye déclaration yo Shifaransa. Shifaransa. Ok. Ambedjei, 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 ambedjei. Ok. Déclaration du Syndicat national des journalistes comoriens. Le 24 janvier 2025, notre confrère Abdou Moustapha, ancien chargé de communication de notre mouvement syndical, journaliste au quotidien d'État Al Watwan et correspondant de plusieurs médias étrangers dont Reuters, a publié une dépêche sur l'agence Reuters dans laquelle il a traduit et rapporté des propos du chef de l'État concernant sa succession. Le 25 janvier 2025, estimant que ses propos avaient été mal interprétés, la présidence a publié un communiqué apportant des éclaircissements sur la pensée du chef de l'État. Conformément aux principes d'éthique et de déontologie journalistique, Reuters a pris le soin de publier ce communiqué. Cet acte de transparence aurait dû clore ce sujet. Or, le lendemain, notre syndicat est informé que le gouvernement envisageait de porter plainte contre notre confrère Abdou Moustapha. Face à cette menace, nous avons immédiatement publié un communiqué exhortant le gouvernement à renoncer à cette démarche. Peu après, lors d'une conférence de presse des représentants de la présidence et des cadres du parti au pouvoir, notamment le directeur de cabinet chargé de la défense et secrétaire général de la CRC, Youssouf Ali Belou, ainsi que le porte-parole de Beit Salam, Mohamed Ismaïla, ont nié catégoriquement l'existence d'une quelconque plainte contre Abdou Moustapha. Le syndicat a accueilli cette déclaration avec prudence, mais de manière positive. Cependant, hier, un officier de la gendarmerie, accompagné d'un agent, s'est rendu dans les locaux d'Al Watwan à la recherche d'Abdou Moustapha. Ne l'ayant pas trouvé, ils sont repartis sans fournir d'explication. Le Syndicat national des journalistes comoriens, ne connaissant pas les raisons de cette intervention, estime que la pression exercée sur notre confrère est loin d'être terminée. Nous considérons cette situation comme un acharnement pur et simple contre le correspondant de Reuters, une attitude inacceptable qui perturbe son travail quotidien. Abdou Moustapha est un journaliste professionnel qui vit de ses publications et doit pouvoir exercer son métier librement. Jusqu'à quand devra-t-il supporter cette pression injustifiée ? Le Syndicat national des journalistes comoriens appelle instamment ceux qui sont à l'origine de cet acharnement à y mettre un terme. Si certains estiment qu'Abdou Moustapha a commis une faute professionnelle, qu'ils saisissent le Conseil national de la presse et de l'audiovisuel, CNPA, l'organe compétent pour traiter ce type de litige. Nous exhortons le CNPA à se pencher sur cette affaire afin d'y mettre un terme et de garantir le respect des droits des journalistes. Enfin, le Syndicat national des journalistes comoriens réaffirme sa détermination à soutenir Abdou Moustapha et tout journaliste victime d'injustice. La liberté de la presse est un pilier fondamental de notre démocratie et nous continuons à la défendre avec force et conviction. Moroni, le 30 janvier 2025, le Syndicat national des journalistes comoriens, je vous remercie.